Ayo, lu memang selalu begitu dari dulu. Tapi lu jangan sombong dari gue, karena lu yang selalu menghibur gue sejak gue masih berjalan. Kan lu tahu hidup gue nih sebatang kare di Batavia Pasar Baru. Dan lu juga kan yang berlaku gue berjumpa sama si Alfian. Ingat gak lo? Alfian ini hilang, nggak tahu nih hidup lu kagak karuan, kayak pendekar nyasar jadi hubungan gue. Untung aja lo balik kemari ya, dan mau tinggal gue. Ya tinggal di rumah gue, ya di rumah. Sama-sama dulu, Il. Ya. Jangan ngomongin orang lagi. Ini jadi sedih begini. Pak, gue maaf ya bang, saya cuma mikirin tinggal sama anaknya siapa dulu. Nol, ada rumah itu nih. Mana minumnya? Ngomong-ngomong, ada apa ya, Le? Sama Sabeni anak gue. Iya itu bang. Pokoknya, abang mesti bangga itu kan dia. Ilmu yang pukulan itu udah tinggi bang. Sekarang yang ngajar pukulan bang Haji Sosial. Lu mengaji? Bukan bang, ya. Si Sabeni. Oh, Sabeni maksudnya. Ngajar. Iya. Emang ini udah boleh ngajar? Ya udah bang. Kan dia bisa ngajarin guru pukulan. Jangan ngajarin lu, ya bang. Dua-duanya. Ayah sama Bang Haji sampai jatuh sama orang dia. Maafin gue ya. Itu abang minta maaf. Kagak bang. Justru ayah seneng bang. Si Sabeni bisa ngejagain ayah sama Bang Haji. Maksudnya apa? Iya, artinya si Sabeni itu ilmu yang kurang tinggi. Dia murid yang murid di sisi jatuh, murid kebanggaan. Nah, kita kan dengan siapa? Guru ini, nah jadi siapa? Ya lu. Iya bang, kan tadi ayah bilang sama abang, walaupun ayah sama Bang Haji dijatuhin, tetap aja ayah dulu, Bang Haji dulu. Oh gitu ya, paham, gue paham ya. Gue bisa aja, jadi gue jago, bisa ajarin muridnya sampai ilmunya tinggi gitu. Iya. Nih Pak, minum dulu, mumpung masih hangat. Apa tuh? Bandrek Pak. Mel, tenang Mel. Bandrek ya. Iya Pak, Bu Maria sehat. Alhamdulillah. Lo kan gimana? Iya. Masaknya mana? Bang Ajak kan lagi ke Sumatera Pak. Oh, aku masih di Sumatera. Syukur deh, lo dapet laki yang baik. Alim lo. Amin bikin dulu rumah gedung. Amin ngajak lo pergi haji. Iya Pak, alhamdulillah. Nah, lo dong ngajak pergi haji. Iya, emang Bang Azam ada rencana mau ngajak Babe, sampai Bang Ali juga. Oh, Bang, ayo bilang nanti. Lakinya lo keluar lokasi. Salam sama si Ajam ya. Mudah-mudahan si Ajam rezekinya makin bertambah. Amin. Oh, yaudah, ayo masuk dulu ya. Sampai. Si Ajam tuh emang Belum, Be. Mestinya sih kemarin. Cuma kagak tahu nggak ada kabarnya. Ya udah, malam ini gue tidur di sini aja. Dan ntar kalau si Ajam pulang, baru lu tidur sama ya. Mak lu tuh tidur jauh-jauh dari kamar mandi. Dia takut kamar mandi jauh. Iya, Be, iya. Ayah juga udah bilang biar masih biar dia disuruh juga tidur sama dia sama Dewi. Nah, bener tuh. Jangan sampai tidur dulu, ya. Ya udah, ayo masuk dulu ya. Kenapa? Kemarin-kemarin pada tidur di rumah kan? Iya, rumahnya si Enor. Gue, maknya, si Bontot tuh, Mas Nun, kemudian Beni, sama Jeni, semuanya numplak kan. Tapi ngomong-ngomong si Ajam bikin rumah gede-gede amat sih bang. Oh dia, El. Gue jadi pusing juga nih. Tapi dia pesan kita jangan kalah sama bangsa-bangsa lain yang bikin rumah gede-gede di sini. Gitu, karena dia pengen punya banyak anak supaya kampung Kebon Pale kagak sepi. Makanya dia bikin rumah gede. Tapi apa bang? Ya lu kayak nggak tahu aja. Sekarang dia berdua belum punya anak, bolok banyak. Apa tuh? Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Bang Adi. Apa kabar? Sehat lo? Ya Allah, Bang Haji. Ya Allah, ya. Lu kan cakep lagi. Nah, pas makan apa nih aku? Bubur jali-jali. Bang Haji balik aja. Tenang, gue kesini lihat lo. Bang Haji, kalau mau kemari, kabarnya ada bagian kenapa sih? Ah, lagi. Ya emang kagak, sekedar ada gue aja. Iya bisa begini. Akia, gue kalau kira gue. Ya, asal dari jodoh aja kok. Tadi sampainya, Ayi kagak mau pendek lagi. Ah, bisa aja gue. Dia lagi goreng singkong, dia masuk dulu ya. Nah, ya benar. Kalian gue tuh kan, roti sumbu kelapa. Nah, sehat kan lo itu, Pak? Alhamdulillah. Ayo, minum, minum, minum. Minum aja. Oh iya. Gue langsung aja intinya. Silakan, Bang. Oke. Anak kita, susah benih. Astagfirullahaladzim. Apa kagak salah gue ini, ha? Agak salah kan, ha? Ya, coba gua agak bobo, gua kebablas aja gitu. Emang sengaja lo bikin kaget. Astagfirullahaladzim. Juga ini udah lagi Paling saya kahak sih. Iya benar. Gimana gimana? Cuma setuju kalau sama ini kamu. Bentar, bentar. Rupanya jadi repot. Kawinnya belum siapin katanya. Ini harus siapin. Nah, lu pada bisik-bisik. Tapi sama siapa? Benar Bang Haji, kawin itu harus siapin. Iya, siapa? Ah, enak deh. Enak. Ya, yang tinggal di penjara. Bang Haji kali. Iya. Keponakan gue, anaknya Ma'ruf. Tapi bukannya dia udah dijodohin ya? Sama Pinky. Benar Bang. Sama si Minggi. Bang Haji udah ikut, Ki. Dia udah ikut. Sama siapa nih? Iya. Nggak tahu, Bang. Ini lagi pikirin. Siapa ini? Bang. Belum dong. Kira-kira sama siapa nih? Ini kau ini. Nah, kita ini. Astagfirullah, Mail. Lu bikin jantung gua pusing. Begini aja deh. Nah nih. Bagaimana kalau kita bawa Sabeni ke Kemayoran, Bang? Ada apa itu di sana? Di sana ada jagoan yang namanya si Rausi. Oh, terus ya, jadi lu pengen gue sama jagoan? Bukan begitu, Bang. Gua sama jagoan gitu. Bukan begitu. Terus? Maksud Aing, si Rausi ini punya anak. Terus? Namanya si Khadijah. Wah, cakep banget ya, Bang. Tapi ada syaratnya. Apa itu syaratnya? Si Sabeni itu dijatuhin ke si Rausi. Oh. Itu. Gue yakin Sabeni bisa ngejatuhin Rausi. Nah, Kalau begitu gue setuju. Ntar, gue ngomong sama si Beni. Bang, Apa ya? singkong sama makanan udah ngacak, nanti makan dulu yuk. Oh gitu. Ayo aja, kita makan dulu. Ayo, ayo. Aduh. Halo. Udah gini hari, paling kemana? Woi, buah pancing konyol. Paling kemana? Dari tadi gue panggil-panggilin kagak ada yang nongol. Oh, jadi lu nggak tahu nih, gue panggil buah pancing konyol apaan? Jalan ini nih, ini yang lu siapa yang berdiri? Iya. Sini Pak. Nangis, Iya. Nah, apalagi kalau mesti popon sama penyok, jadi kalau gue gabungin gua pace. Iya, bener juga dong gue ya. Ketiga dong. Gua pace penyok. Ilmu yang diajarin sampai baru dioksin, udah lo pelajarin. Udah mantap. Udah lo kedalamin belum? Lo tau sebabnya apa? Apa itu, Bang? Daripada tahu kan? Begini sebabnya. Kalau ada yang bisa merebut Babe Rosin, lo bakal dijodohin sama Siti Khadijah. Gua juga mau. Gadis kembang kemayoran, tapi bukan sekedar saja. Kalau lo bisa merebut, lo bakal langsung dinikahin sama Babe Rosin. Boleh juga. Tapi sebelum lu nungguin Babe Rosin, lu kudu nungguin gue dulu sih sebagai kolom tinju lu. Potong makanannya orang-orang kate. Apaan tuh, Bang? Kalau lu punya kate. Wah, siapa yang kate? Gue yang kate. Pasang dulu punya lu. Lu gimana sih? Ada doang banyak tato. Baru gimana aja lu pada kalah lawan gue. Gimana gue mau bikin Babe Rosin lah. Bahaya makan. Lo mesti. Bagaimana tuh hasil latihan sama anak-anak tuh? Hah? Mentalnya lemah, Bang. Jadi dia pada kalah lo? Hah? Dasar paling bego lo. Jadi dia pada kalah lo, ya? Hah? Kalah. Iya, terus? Tapi ayah izin, Bang. Izin apa tuh? Bagaimana kalau Siti Khadijah buat ini aja? Ini apa? Emang Babe mau nanti jadi tinju? Buset! Astagfirullah. Oh, dia udah punya bini 7. Iya, Babe mau jadi tinju. Apa, Bang? Jadi Bininya mati semua. Bini mati semua. Iya. gimana, Bang? Boleh kan jadi bini aja nih? Kalau Bang Codet masih maksa aja, jadi Bang Codet ini kurang. Duh. Codet, berani lo jangan sama anak perempuan nih. Kenapa, Bang? Lawan gue dia bapaknya. Jadi? Hah? Jadi lu udah siap? Yo. Tapi kalau ada kalah, jadi yang Siti Khadijah buat bini aja, Bang, nih. Ayo. Siapa yang ngomong-ngomongnya? Ayo Sabeni bang, dari Tenabang. Oh, lo yang namanya Sabeni dari Tenabang? Iya bang. Tujuan lo kemarin mau ngapain? Tujuan saya kemari, yang saya dengar. Gua udah bisa jadi abang bakal cobain anak ketahuan apa? Iya, benar. Oh, jadi lo mau ngelawan gue? Ayo siap bang, lawan abang. Udah siap? Siap bang. Emang lo tahu lo siapa gue, ha? Saya tahu bang. Hah? Nah, lo tahu tuh. Nih gue rautin nyampe ke pasar Kemayoran. Jadi lo udah siap mati? Siap bang. Yuk, kita ini lagi. Makanya anaknya mesti benih. Suka ngeledekin, dia gadis bangke, alim, tau gak? Tanah, anak gadisnya gua begitu, alim. Kagak pakai lu, apa doain supaya lo dapet jodoh cakep, kayak jadi masih jodoh. Cakep akhlaknya, ame cakep agamanya, bener ya Bang? Jangan tambahin dari doanya, mudah-mudahan keturunan masih ada yang jadi kembali terkenal. Amin. Tuh, tambahan dari yang main lu, luar biasa cakep. Makasih ya, Bang. Ya udah, kita pergi ya. Bang Haji, Dir, alhamdulillah kita ini bisa kumpul bareng lagi di sini juga. Karena kita di pesta nih, tadi kan masalah makanan tentang itu. Sekarang gua pengen adain hiburan. Hiburannya pokoknya berbau Betawi. Ada lenong, ada sabra, ada belastek, ada tari-tarian. Pokoknya bikin pesta besar-besaran. Gimana lu? Ini Bang, biar kampung kita lebih ramai. Assalamualaikum. Bang. Siap ya? Bang, ayo Bang, naik. Siap ya? Naik Bang, naik. Ada perlu apa? Ayo ada kabar penting Bang buat Bang Subur. Nabi, sini. Ini apaan? Gimana ya Bang, ayo? Ini lu lagi. Ayo takut aja dulu. Bener Bang. Udah lu lagi, Bang. Suaminya aja dulu Bang. Kenapa suaminya sih lu? Suaminya aja dulu meninggal Bang. Karena jatuh ke jurang. Nah, lu ngomong yang benar nih. Tapi Bang, menurut saya Bang, ini bukan murni kecelakaan Bang. Karena si Azam udah lama dimata-matain dan dilaporin ke company. Jadi sekarang company tahu bahwa si Azam adalah salah satu pejuang yang berasal dari Aceh. Sabar. Ya Allah. Ya Allah. Cepet-cepet ya kalau ini. Bang Haji, ayo mandi dulu ya Bang. Terus kalian bilangin orang-orang kampung ya, buat jaga-jaga. Iya Bang. Pasti bakal kacau nih. Iya Bang, nanti saya sampein. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tahu taktiknya company. Ini bukan murni kecelakaan. Azam pasti dibunuh. Lu tau dari mana kalau harus dibunuh? Pembunuhan ini udah direncanain Bang. Seolah-olah kecelakaan. Lu mesti jelasin ke gue. Dari mana lu tahu kalau harus dibunuh? Ini yang susah dijelasin sama Mail Bang Haji. Ayo jangan betul siapa yang Mail. Yang kalau ngomong suka ngejeplak begitu. Tapi baru kita sadari bahwa apa yang terjadi Mail terbukti benar. Padahal sebelumnya dia sering pesan sama ayah, ayah sabar menghadapi hidup ini. Tapi ternyata begitu. Padahal sebelumnya kita ketawa-ketawa ngebahas hubungan lebih lanjut kita sama orang Payola. Jadi lu percaya kalau Azam dibunuh? Percaya. Jadi yang mesti kita perbuat sama. Kalau lu minta gua mau dobrak kaki ke Mas Ipin, yang jadi makanan apapun itu, terus lu minta gua buat habisin, beres. Gua sanggup biar kagak di sana dijagain company. Kagak peduli gue ada batas delapan. Jangan, Bang Haji, jangan. Kenapa? Bukan kita sana. Bang Haji, ayah punya pengalaman yang sama kayak gitu. 25 tahun yang lalu saya serang itu company. Cuma dendam aja yang saya ubah. Saya berak-abrik ke sana company yang masih jadinya kocar-kacir semua. Tapi nyatanya, hasilnya nol buat perjuangan bangsa kita. Pemerintahan India Belanda kalau buat masalah pertahanan, didatangin tuh pasukan yang lebih banyak lagi. sama siasat yang jitu lah kiamat jahat. Jadi kita mesti bagaimana ya? Kita mesti tahan diri, Bang. Buat kagak hati sendiri-sendiri. Kita mesti tanya sama Said Ali Al-Habsyi, kapan kita harus bergerak? Karena saudara kita Said Ali Al-Habsyi bisa jadi penghubung antara kita sama pemikir perjuangan bangsa ini. Karena bersatu cara kita buat menang. Astagfirullahaladzim. Maafin gue ya, yuk. Karena maafin gue. Gue mulai sadar sekarang. Kalau langkah kita begini, bagaimana nanti misi sabun ini? Kabar, Bang Haji harus banyak istighfar. Bang! Bang! Man, kenapa Man? Bang, apa nih Bang? Kenapa Bang begini? Sama disamperin di rumah Ifrit. Terus yang jadi sarang biangan. Wah, terus Ifrit disambut. Diuber. Terus sampai ke Peda, Peda. Cepetan, Bang. Cepet, Bang. Astagfirullahaladzim. Istighfar lo. Udah, kagak usah nulangin lagi ke ini. Azam meninggal, Bang. Azam kan lagi dibunuh. Ini semua ulah Iprit. Mana tuh Iprit? Mana tuh? Benar, Sabuni. Benar. Tapi lu gak boleh ngomong kayak begitu. Kalau lu sayang sama saudara lu semua. Sabri, kita kudu kudu tunggu kepastiannya. Tunggu pasti gimana? Iya. Setelah jasadnya aja udah di mana? Bening. Lu harus ingat. Siapa yang tahu? Ini cuma kecelakaan, Bening. Enggak, Be. Bening yakin. Ini bukan kecelakaan. Ini cuma kakan dan company aja. Apalagi si Azam udah incaran pada company dari dulu. Benar. Jadi karena lu udah tahu, lu mau berontak sendirian. Begitu. Ngelawan pemerintah Belanda sendirian. Begitu. Bening gak mau lama-lama, Be. Tunggu. Kalau lu tahu nih Azam dari mualim saya, mending lu tanya lagi sama mualim. Bagaimana cara yang benar melawan company? Ami kapan waktu yang tepat? Be. Lu banyak sabar, Bening. Sabar. Istighfar, Bening. Istighfar. Siapa lo? Berani-beraninya kamu kamu gue. Tahu siapa gue? Hah? Itu siapa nih? Ini dia, Bang. Yang namanya si Rahmat. Oh, jadi ini yang namanya Rahmat. Anak ini Mas Wanda. Alhamdulillah ya. Ini balik lagi ke abang. Sabni, Rahmat, sini lo. Yang tadi gue dilihat, gue, ilmu yang gue kurang tinggi. Itu modal buat kamu pinjam kejual. Lu mesti ajarin deh, anak-anak dulu, Bang. Apa yang namanya main pukulan? Biar company pada cium jadinya. Biar kita juga siap saat perang dunia nanti. Jadi bukan cuma kita doang yang maju sendirian. Ini juga atas saran guru ngaji lu berdua. Walim Said Ali Al-Habsyi. Benar kan, El? Benar, Bang. Benar. Alhamdulillah. Kekuatan anak kenapa akan lebih kuat dengan ada ini berdua. Alhamdulillah. Benar, Bang Haji. Karena bersatu kita akan kuat. Kalau begitu, ini kembali ya, Bang. Ini saudara-saudara para hadirin, ini salah satu cucu dari Om Sabeni yang baru saja kita mainkan ceritanya yang dibuat oleh Edi. Ini ada lagi. Ini Bang Tony sebagai ketua Yayasan Hukum Kenapa?